Swn i'n dweud bod yna fwy o bwyslais. You'll be doing A-level Welsh yourself by the end of this morning. Nid yw prifysgolion yn cynnig cyrsiau yn y Gymraeg. Na, da ni wedi penderfynu bod hwn fawr iawn hwnna. Os ti'n mynd i Brifysgolion Cymru, yn amlwg maen nhw'n mynd i gynnig cwrs yn y Gymraeg. Falle bod angen mwy o prifysgolion i gynnig cyrsiau Cymraeg, ond ar hyn o bryd dwi'n meddwl bod yna ddigon o ddewis. Cymraeg yn ymwneud yn bennaf a barddoniaeth ganoloesol. Chydig bach o wir, so nawn ni roi hwnna a hwnna. Dio ddim yn ymwneud yn bennaf o gwbl, ond mae'r elfen yna. Cwrs di newid gymaint mae'n paratoi chi ar gyfer byd gwaith. Be fath o bethau da ni'n neud? Agwedd sgwennu creadigol, gweddol gyfieithu. Weithiau modern fel y ffilm, barddoniaeth modern gan ferched a dynion, nofel fodern, felly dydi o ddim am yr hen Gymraeg i gyd. Mae tygau Cymraeg yn ddigon. Gai. Wel, mae'n gallu bod yn hanner a hanner weithiau. Mae yna rhai bobl yn gallu meddwl un o'i hunain ond mae Cymraeg yn ddigon. Doedd am na ddigon i fi. Wyt ti angen i gyfathrebu'n hyderus, ond mae'r lefel A na'n rhoi fwy o ddyndar i chdi. Os oes gen ti lefel A Cymraeg, mae'n dangos bod dy lythrennedd di yn safonol dydy. Dwi'n mynd i ddweud bod tygau Cymraeg yn ddigon. So dwi'n dweud, na chdi di o ddim, gwnewch lefel A, dyna sy'n fi ddweud.